yaşar çigit hay, toylarınız soylarınız. Olmasınlar mı tilek hay, boylarınız boylarınız. Bir iki giş arası tüvey, nur camı kana boylarınız. Kul işindi iş arası tüvey, nur camı kana ықыласметкері. Қалайсылар бүгінгі ұлыстың ұлы күні, Наурыз байрамы қарсаңында осы ағамлар менен, апамлар менен дидар ғанимет көрісімізге осы Марат Хажы ағамы себепші сол той беріп бір жағынан осы Наурыз байрамды өткерейін деп ұмтылып отырған екен Құдайым со жайлар кетіп Құдайым со жайларына аман есен кіріп отыруына себепсін ағамызға. Байрамлар және бір мәрте құтлы болсын. Азик Блогс каналының көрермелері лайк басып, подписация беріп, поделиться беріп отыруды еш уақыт ұмытпаңызлар. Әдебиет Күшаны каналының атынан. Ассаламу алейкум, құрметті әзіз. Азик Блогс каналының абонашылары, сауымыздар, саламатымыздар. Міне бүгін Марат ұстаның проектінде Наурыз байрамы жатыр. Şu bayram hemenize kutlu mübarek olsun. Yani bu Navruz bayramları da hemenize sağ salamet yetkize olsun. Başka ne diyeyim biz? Bayram mübarek olsun hemenize sağ salamet. Amin et kalsın. Devamı var, devamını kurup varınlar. Sağ olun, salamet olunlar. Hemenize kettir kadar rahmet. Amin et kalsın. Bayramı kutlamak için. Kapalarımız var mı? Sibir'e bir. Sibir'e. Şaşırma. Ne kadar mı?
Toylarda uçuruşmak hemimizin nesil bulursun. Amin.